Maani unnukkut nerinissamut piareersarneq nalinginnaassuunngilaq. Nerisassammi allaaneruinnaratik sumiiffik aamma allaavoq. Tassa sumiiffiit sisamaasut bussinik ornillugit nerisassanik misileraasaagut. Aallakaatitap uuma naanerani pisunik allanik aamma takusassiissaagut, isiginnaarluarisi. Una aaqqissuussaq, tassa Gastrobus, Kalaallit Nunanilu avannarlerneersut Nuummi kulturikkut pikialaaqatigiinneranni sammisassaasut ilagaat. Peqataasussallu 50-init ikinnerunngitsut nerisassanik mamartunik misildernissaminnut utaqqisimasut kiisami aaqqissuisup tikilluaqquunaqai. Velkommen til. Det er rigtig, rigtig spændende. Nerisassanik mamartunik misiliinissamut tikilluaritsi. Una aaqqissuussaq siullerpaamik suliaraarput. Ikani bussit eqqaaniippoq Anni Nivikka, taakanilu isissutissasi scannissavai, malinnaariarussi. Malinnaavigisassarpulli una angut iganermik soqutigisaqartuuvoq. Taamaammallu nerisassanik misileraanissi pissangagilluarpaa. Pissangasorujussuuvoq tassa, takuneq sulissanersugut kisianni pissanganarpasippoq. Taatiannguaq Lynge angerlarsimaffimmi iganissi soqutigilluaramiuk nerisassat nunatsinneersut atorluartarpai soorlu. Aalisakkat, tuttut, umimmaat. Misileqattaarnissat piareersimapput. Ilaa. Una paasuna. Røget laks, eller hvad? Det smager noget røget, eller hvad? Det er ret lækkert. Nerisassaat uku Taatiannguup misilippai. Tuttut pujugaq igisallugu maru. Aamma qalerali pujugaq aamma igisallugu. Taakkununnga iggisiliunneqarpoq cava, taanna viiniuvoq Spaniameersoq. Qanoq oqassanerpunga. Ajunngilaq, kisianni panerpallaalaarami immaqa. Sumiiffimmi siullermi nerisassanik misiliinermi sassaalliutigineqartut Café Mickymeersuupput. Taakku qallersorigaapput tigoriaannaat. Taatiannguaq Lynge nerisassanik mamartunik misileraanermini nuliani Mia Skifte Lynge ilagalugu unnuk alutornartumik atorpaat. Taatiannguaq Lynge igassalluni nuannarilluartaraa nuliata aamma oqaatigaa. Tasiilami kammalaatigut soorlu nereqatigileraangat taatsi igasuuvoq uanga igallu nakerivallaarnagu taava taatsi iggarissuaq. Igajuaannarpoq. Taava Tasiilami kammalaatitsinnut oqaraangama igajartussaavugut isumaqarpoq taatsi igajartussaavugut. Katuami sassaalliutigineqarput qaleralik aserortigaq assagiarsunnik nipisaallu suaanik akulik. Taakkua saniatigut salaatinik allanillu illinnasaakkanik puugutaq immersugaalluni. Taatiannguaq. Ueratsit tungaanukarpugut. Ja. Sumimaajuna nerisassaasugut ueratsini? Hans Gertrud Raskimi. Hans Hotelhattimi. Ilualaarpoq aamma pisulaarluni busseqattaratta. Siulerartorpugut assigiinngitsut marluk. Ja. Qanoq naatsorsuuteqarpit pingaarnertut nerisassat? Allalaarnerusumik misileeqattaarluni. Tupinnalaarpoq kisianni mamaqaat. Taama piassagaarsuarpugut pikannerisassagut. Dark plate. Dartpigit. Så smager man måske, hvis man måske smager bolle på Nørrebro. Tamartussuaq. Smørrebrød, tårer, eller over på Nørrebro. Som en pølsesmag, som du lægger mærke til. Varm mad, og så man ligesom får det samme. Tuttu naammasinnaavara. Jeg har været til jeres Uani nerisassanik mamartunik misileraalluni bussinik angalanermi inissiat tamarluinnarmik inniminnerneqarput. Taamaammallu inuit 50-it peqataapput. Aaqqissuisullu tamanna naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Lige til at starte med, der troede jeg ikke helt på det. Aallaqqaataani peqataaniartut taama amerlatiginngikkaluaramik. Taava Facebookikkut nittarsaakkatsigu ullualuinnaat ingerlanerani billetsit nungupput. Isumaqarpunga nuannersorujussuusoq. Ataqatigiinneq aamma nuannaarneq tullissaanimut assingusumik aaqqissuusseqqinnissannut nukissanik tunisivoq. Kisianni unitsutaa aamma. Kisianni aamma. Hotel Hans Egedemi nerisassat pingaarnerit sassaalliutigineqartut tassaapput Tuttup neqaa qajulerlugu Siataq, aamma Tuttup uumataa Pujuugaq, Pupiit Ristikkat, sequtseqqissaakkanik kuannitalinnik naatsiialerlugit, uanitsunik aamma tupaarnanik mamarsaasserlugit. Massakkut bussiniippugut. Hotel Hans Egedemiittareernikuulluta nerisassat pingaarnerit Tuttu kartoffelmosilu. Massakkut kinguleqquutissatut misiliiartulerpugut Inuk Hostelsimut. Pissanganaq. Bare kom ud. Jeg har rundt til din bus. Den står også lige, vi kan finde. Taatiannguaq kaagiliortarpit? Naa, inga, naa. Kinguleqquutimmi? Misilittarnikuuakka kisianni torrallannagit. Aa. Qanormi mamarilluarpigit? Soorlu. Nerisassat tamaat nuannarisarpakka. Eqqartulaarparput maanngarluta sunamita kinguleqquutigissamaarluta. Uanga oqarpunga paarnat, immaqa kuanni. Taava sopi eqqorsuuvoq. Amerlasoorsuuvoq. Unnuk nerisassanik mamartunik misileraaneq Inuk Hostelsimi kinguleqqiutitornermik naggaserneqarpoq. Tassani sassaalliutigineqarput ostekagi paarnanik akulik, sikut assigiinngitsut marluk, aappaa kalaallit kaffiliaat kaffivik, aappaalu nunatta paarnaanik akulik. Ullumi paagamistarinngorpoq. Mama. Alutornavip aamma taamatut angalaarujoorluni. Ja. Taatsiannguaq Lyngep nerisassanik mamartunik misileraalluni unnussiornini ataatsimut ima oqaatigaa. Nerineq allaanerulaarsuuvoq, neriniartarfiit allamagaqartarluni, angalaaqartarluni bussikkut. Taanna alutornaqaaq. Tamarmik mamaqaat. Imigassartaammi. Aamma ajunngillat, tulluartorujussuupput nerisannik. Kisianni siulleq immaqa panertuulaartoorpara. Taatsiannguup nerisassat ilai isumassarsiffigiluarpai. Neqi amerlanerit nalinginnaasut tassani sanarakkit kisianni massakkut allanngulerlugit immaqa misilittassavara. Siuleqquutimmi. Ja, aamma taakku misilittariaqarpakka nammineq sanilliullugu. Soorlu qanoq, soorlu. Soorlu Katuami nerisarput, eqqaamanngilara sorpiaanersoq kisianni taakku misilikkusuppakka massakkut sanilliullugu nammineq. Sivisuumik Tunumiinnikuugatta, taakani tuttoqarpiannginnami. Taava tulliani mamartunik sanassaguma immaqa tuttumik igassagaluarpakka. Sulerlugu. Taanna nalunaarpoq. Kisianni paasinarsivoq tassa. Qaarsillak. Assut qaarsilleqaanga. Aamma iluaqaaq mamarsarpugut. Ullumikkut takusassatta ilagaat naluttarfimmi alutornarluinnartumik nalunnguarneq. Naak aamma aatsaarsuaq misilikkakku. Qulliit assorsuaq nuannerput taakkua qulliit aamma. Nipi una, naneruutit, inersuarmilu qulliit teqersimasut nalunnguarnermi nalinginnaasumik takuneqarpallaarneq ajorput. Taakkuuppullu unnuk manna alutornarluinnartumik naluttarfik Malimmi misigisassat. Kalaallit Nunanilu avannarlerneersut Nuummi kulturikkut pikialaaqatigiinneranni unnuit sammisassaqarfiusut una ilagaat. Eqqissisimasumik nalunnguarneq Nuummi naluttarfik Malimmi akuttunngitsunik aaqqissuunneqartarpoq. Aaqqissueqataassullu tamanna iluaralugu peqataaffigilluartarpaa. Isumassarsiarlu una tassannga pinngorpoq. Jeg har været her i svømmehallen rigtig meget selv, og så har jeg bare tit forestillet mig Eqqissisimasumik nalunnguartoqartillugu akuttunngitsunik maaniittarpunga. Takorloortarlugulu nipilersortoqarsinnaanissaa. Unnuillu ilaanni eqqissisimanartumik nalunnguartillunga eqqarsalerpunga. Kulturikkut pikialaartitsisoqarnermi eqqissisimanartumik nalunnguatigaluni nipilersortunik tusarnaarneq festivalip anersaavanut tulluulluinnartoq. Passer så godt ind i festivalen og festivalens ånd. Taamatullu nalunnguarneq nalunnguariat ilaata alutoreqaa. Nuuk Kulturfestivalimut tunngatillugu nipilersortut assigiinngitsut, nipitoq, nipigik. Nalunnguarfigalugu qanoq ippa? Kusanaqaaq aamma qulliit filterilersimagamikki taannartaa pikkunaqutaagami. Assut nuannerpoq. Nipilersortoqartillugu ima nalunnguarneq erngup iluaniitillugu tusaasat alutornarluinnartut ilagaat. Iluaq aamma aatsaarsuaq misilikkakku. Siornatigut tusartarnikuulaarpara eqqissisimasumik nalunngilluni nuannersoq. Massakkut ukua appisimaartut aamma alutornarnermut aamma soorlu immap naqqaniilluni nipai tusartaqattaarlugit alutornarsuarpoq. Soorlu massakkut aatsaat napassaq tusaasarsi ilaa. Nippakkaangamik qalunarpoq taava, soorlu qoqornariarlutik uani uunga pigaanni qaavatungaaniarsuaq, qoqornarunnaartarpoq. Tusarnersilluni. Nalunnguarnermilu isarussat atillugit naluttarfiup naqqani takusassat kusanarluinnarput. Uani tununnguanniippoq, aamma qaamaneq ilusilersoq, qanoq oqassaanga, tassami ilusai allanngorartut. Imaattoq, kanani ineqarami, imaattoq, kamerami ilisisinnaallutik, imaluunniit kameraanngitsoq, ukua seqersittaatit. Taava taakkua qinngorlugit taava ilusai allanngorartut isigillugu nuannersorujussuupput. Isarualerluni. Nipilersortunik tusarnaajutigaluni nalunnguarneq allanit allaanerusoq nalunnguariat ilaata aamma oqaatigaa. Jeg synes, det er spændende med koncert. Nipilersornertalimmik Itsisuumi nalunnguarneq pikkunartorujussuuvoq, aamma nalinginnaasumiit allaanerujussuuvoq. Kisianni isumaqarpunga immikkuullarissumik pikkunartumillu pilersitsisoq. Unnuk manna nalunnguariat kisimik allaanerusumik misigisaqanngillat. Tassami sulisut aamma sulineq immikkuullarissoq misigivaat. Qulliit nalinginnaasumik ikumasaraluarput, qulliit nalinginnaasut kisianni qalipaateqarput, qalipaatit assigiinngitsut tungujortut aappaluttorlu. Taava sulisut namminneq suliarivaat aamma sulisartut aaqqissuullugit. Ilai angerlarsimaffimminngaanniit nammineq nassarpai uku ikumasut qulitsinni. Taavalu, ia, naneruutinni ikititerilluta. Nuannertorujussuuvoq. Naluttarfik Malimmi unnuk manna nalunnguarneq allanartoq nipilersortartunit assigiinngitsunit sisamanit appisimaarfigineqarpoq. Først er det en amerikansk Siulliulluni appippoq amerikkarmiu Fiona Chansialu. Savalimmiormiu maanna Nuummi najugalik peqatigalugu. Taava Hulda savalimmiuneersoq aamma appippoq. Kingullertut danskit elektroniskinik nipilersortartoq Noosfære appilluni.